Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyambung kajian kita bulan lalu terakhir di tolongan ujung ihunya agak menggema. Ya, nyambung bulan lalu. Bulan lalu kita terakhir mengkaji masalah keterangan air yang mustakmal sampai pada air yang mustakmal itu bahwa sisa-sisa atau dari basuhan yang fardu dari yang wajib. Sampai kepada masalah bulan lalu tentang berwudu dan hakikat-hakikat dalam berwudu, mulai syariatnya, tarikatnya, dan hakikatnya sampai ma'rifatnya dalam berwudu tadi. Nah, malam ini ulun mau ulangi sedikit dari apa yang kita terangkan di Majelis Taklim An-Nur Berkat Jaya Abah Mama An-Nur di Kalteng kemarin, masih berkaitan dengan yang di sini bulan lalu, bahwa wudu itu kan ada 7 bagian lah pada berwudu tadi. Pertama, kita ulangi kan, ada yang bagian pertama berwudu itu seperti membasuh burung, membasuh kepala dan membasuh sayap bulu-bulunya atau sayapnya. Dia bahasa kita kada betumaninah. Basuh-basuh aja. Nah, laju benar. Kata betumaninah. Asal gawi aja dia orang. Bagian kedua, ada yang berwudu ya. Ini kan ada yang pada minta ulangi ya kan, kayak apa tata caranya, ulun ulangi malam ini dengan tata caranya semuanya. Kedua, ada yang berwudu tidak seperti burung yang membasuh kepalanya dan kedua sayapnya atau bulu-bulunya. Itu yang betumaninah. Yang ketiga, mereka yang mengetahui akan aturan-aturannya. Yang keempat, mereka yang mengetahui bacaan-bacaannya. Yang kelima, mereka yang mengetahui mereka yang mengenali atau mengetahui yang dibasuh, tujuan daripada yang dibasuhnya. Yang keenam, mereka yang mengenali akan yang mengenalkan kepada dirinya. Mereka yang mengenalkan akan dirinya. Yang ketujuh, doa. Jadi itu semua 7 bagian. Jadi yang ketiga mengetahui tata caranya, yang keempat tahu bacaannya. Sudah diterangkan bacaannya kan
niat, kemudian membaca 3 kali ada yang subhanallah bacaan pertama, alhamdulillah bacaan kedua, Allahu akbar bacaan ketiga. Kemudian mengetahui tujuan daripada yang dibasuh tadi tiada lain adalah abah lawan mama, ialah kulit, bulu, darah, daging, urat, otak, tulang, sumsum yang ada pada dirinya. Terus yang keenam yang mengenali, mereka yang mengenalkan kepada dirinya atau yang mengenalkan akan dirinya, berarti guru ya Allah yang melajari tadi. Yang ketujuh doa. Nah di sini ulun ulangi caranya kayak apa aja. Ulun menjelaskan sesuai apa yang pernah dipakai aja lah. Jadi umpama kita hendak berwudu nih, kita kan tahu pada kita nih kan, amun kita nih beramaliyah atau beribadah tanpa ada guru, itu biasanya amal ibadahnya kurang sempurna lah bahasa kita. Sambatannya bahasa halusnya kurang sempurna aja gini. Namun disambat terlalu pendapat Imam Ghazali, orang yang kada berguru tuh amal ibadah tuh ditolak, itu keras Imam Ghazali. Ya kurang lebih kayak itulah jenisnya. Jadi yang pertama tuh dulu caranya nih kita hendak berwudu seumpama. Hendak berwudu kan sebelum merasai banyu kita ingat dulu. Ingat kulit, bulu, darah, daging, urat, otak, tulang, sumsum. Ingat dulu. Ya kan ingat hanya dirasakan. Ingat dulu kulit, namanya kulit. Nih, bulu, darah, daging. Rasakan ini ampun mama. Ini asal banyu mani mama pang jadi ini. Ingat tulang, urat, otak, tulang, sumsum. Rasakan itu ampun abah. Rasakan, berarti diri kita nih mengandung, membawa abah lawan mama kita. Abah kita membawa abah mamanya juga. Kai kita membawa abah mamanya juga, sampai kepada Nabi Adam. Bu unsur itu namanya dibawa dalam ibadah ini, namanya bagian daripada adab kepada nasar namanya kalau dalam ilmu ma'rifat. Nasar, ingat, oh ini abahku, ini umatku nang batin, ingat deh, rasakan. Itu boleh. Atau hendak bertarik kah? Ingati muha kuitan, ingati muha abah lon mama, tarik napas, tarik. Tarik kedua, wujutakan di kulit, di bulu, di darah, di daging, di urat, di otak, di tulang, di sumsum. Rasa. Ini tangganya itulah membawa kuitan beribadah. Imbah itu sudah terasa nih kuitan hanya hadirakan yang kedua, orang yang mengenalkan akan dirinya. Siapa? Guru atau pewaris rasul atau rasulullah lah sambatannya kita sambat. Kita ingat muha guru, hendak ditarik-tarik. Pertama, kedua rasakan pada diri pulang. Ini tangganya. Tangga pertama abah mama, tangga kedua hanyar guru atau rasul. Karena gurunya nih dari gurunya kena, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya sampai ke Nabi Muhammad. Ibarat hendak penjelasannya tuh gurunya. Bila kita kada kawa merasakan akan adanya nyatanya rasul atau nyatanya guru pada batang tubuh tadi, imbah manu abah mama tadi, paling kurang minimal ingat muhasidin barang. Biar kada kaum yang ingat pikiran asa bebayang-bayang buka HP bila ada gambar itu. Iya dah. Itu jalan untuk menuju khusyuk. Jadi abah mama tangganya guru tuh kada kawata tinggal di dalam setiap perbuatan. Jadi rasa pertama adalah abah lawan mama,
naik rasa kedua lalu nyata akan guru atau Rasulullah. Ketika nyoba mbah tontong rasa kedua dah ambilnya banyu bersalam, assalamualaikum ya haidir yang mulia, yang melihara air, minta berkat, rahmat, selamat, kader yang diridai. Rasain banyu tadi, kan gitu lah. Jangan manu banyu tadi dengan prasangka, oh anu aja suci aja langsung kubui, jangan lah. Mun kawa rasai jilat barang, minimal kumur akan menyatakan air itu suci. Hanya kubal-kubal. Kumur, masukkan banyu dalam hidung, apa-apa nang digawi sebelum berwudu, sampai masuk kepada berwudu. Rasa nang ada nih guru aja atau Rasulullah. Bila cangang kakulit kabulu nih abah lawan mama. Pas na menggawi kebaikan tadi, sahaja kau berwudu pardu karena Allah Ta'ala, basumuha subhanallah. Hakikatnya tadi siapa nih? Nang membasuh nih guru, nang dibasuh adalah diri kita, abah lawan mama kita. Makanya basuhan pertama itu adalah abah. Ambil basuhan kedua, alhamdulillah mama. Basuhan ketiga ambil Allahu Akbar, itu diri kita nang dibasuh. Diri kita namanya nih, diri Muhammad. Mim di kepala ulun mim. Ini ha mim burit batis dal diri Muhammad nang babaju abah lawan mama. Jadi komplit ketiganya dibasuh. Siapa pada hakikatnya nang membasuhakan tadi? Itu adalah paguruan kita atau Rasulullah. Idina rasanya membasuhakan nang dibasuh. Jadi itulah lebih jelasnya, ada yang betakon artinya minta ulangi kayak apa tata caranya tadi. Kayak itu juga sampai ke tangan. Basuh tangan subhanallah. Balik. Rasakan. Sidin nang bebuat nang dibasuhakan berurutan mulai abah, mama sampai kepada diri. Di situ Bang, bila kita ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan carilah wabtagu ilaihil wasilah. Carilah untuk sampai kepada Tuhan tadi dalam beribadah tadi wasilah. Wasilah itu perantara. Siapa perantaranya? Ialah guru atau Rasulullah. Jadi wabtagu ilaihil wasilah, kita berwasilah dengan guru kita. Amun kita beribadah langsung ke Tuhan, tentu kada betata karama ngarannya. Guru kada ada dibawa, dan orang itu kada mau mencapai derajat khusyuk amun gurunya tuh kada ada hadir di dalam setiap hendak ibadahnya tadi. Tangan, kepala, tata caranya sudahlah sampai ke batis. Itulah intinya. Sekalumitnya, rasanya betangga. Mudah-mudahan kawa dipahami lah. Hendak sembahyang lah, hendak berdagang lah, hendak bertukang lah, hendak berkabun lah. Kita tuh kayaknya kita abah mama kita lawan abah mama kita dibawa oleh guru kita. Guru kita namanya nyampaikan kayaknya ke atas sampai kepada Allah Ta'ala. Makanya wa kulluna narjul wusul bi Muhammadin nabiyina. Semua kita berharap wasil dengan Muhammad nabi kita. Kita kada kawa kada berwasilah. Kada kawa ditinggal paguruan. Orang hendak bertamu jati diri yang sebenar-benarnya jati diri, pasti jalannya tuh pertama harus mengutamakan adabnya lawan perguruan dulu. Hendak kenapa lagi? Hendak berdagang lah, hendak berkabun lah, hendak bertukang lah, diarahkan. Kita tuh kayak dibawa, kayak diberi, kayak dibuka, kayak itu nah. Diberi pemahaman, ada taruh sidin apa di diri kita. Kun ma'allah, jadilah engkau selalu bersama Tuhan.
Fa illam takun ma'allah fakun ma'aman ma'allah. Mun kita kada kawa bersama Tuhan setiap waktu, jadilah bersama orang yang bersama Tuhan. Kita kada kawa sampai ke Tuhan, tapi ada terus di diri kita tadi nyatanya orang yang bersama Tuhan. Itu pepatahnya dari ulama dulu, para sufi dahulu, jadilah engkau senantiasa bersama Tuhan, jika tidak jadilah engkau bersama orang yang bersama Tuhan. Hendak kenapa lagi tuh engkau setiap waktu hendak kuring tarik, karenanya bila sudah tak biasa menarik, nya kada lagi menarik napas nih. Bila sudah tak biasa menghadirakan, ingat bener ya, berasa dah tangga pertama abah mama, tangganya nang kedua naik adanya Rasulullah atau guru guring. Maka bila itu tuh mesra, hikmahnya nang pertama, kita tuh dibantu dulu untuk perkara akhirat. 1, 2, bila kita tuh hendak akhiri, kita tuh ditakur kuat benar. Mudilnya tuh bujur-bujur, apalah dalam bahasa marifat itu. Dalam bahasa marifat itu selalu diawasi. Hendak nang kada baik, apalagi semakin kuat nyatanya sidin tadi, makin kuat makin mesra. Nah itu mulai lurus. Sampai kena kita dibawa kepada nang selanjutnya itu, kata kau dikisahkan bagi nama makai akan berjalur. Untung di situ kita. 1, untung kuitan kita kada menghadang haul. Ya kalau orang kan biasa kuitan menghadang haul hanya dikirimi, ya kalau ada di sini kada. Kuitan setiap waktu dibawa beribadah, dibasuh dalam wudu, dibawa terus kepada kebaikan. Karena anak saleh tadi itu bang, yang mengenal ilmunya dan menjadikan amal jariah. Di mana amal jariahnya? Kada di harta, kada di tenaga, kada di apa, tapi di batang tubuhnya nang inya kawa dulu utama. Nang inya bawa dalam, nang inya hadirkan dalam setiap ibadahnya. Bawanya maling ginampih mun tahu pada kuitan 4 nyontan 60 orang. Nah, muntong nih ginampih berdusta. Munnya tahu pada di sini ada kulit bulu, ada bebulu, ada bedaging. Nah, ampi berdusta. Makanya orang tuh mau sadar jalan pertama, kebanyakan orang tuh cepat bener sadar bila mau sayang ingat lawan kuitan. Nah, tangganya hanyar, di atasnya lagi mentajaliakan gurunya. Jadi guru ini kada kau ditinggal lah. Bila mau kayak itu harus khusyuk tuh sembahyang, dapat kena khusyuk. Wudu tuh dapat kena khusyuk. Bila begawi itu kada mau bunguli orang. Mau membunguli orang mau tuh kada mentajaliakan gurunya benar ya. Kada ada kelalaian ada. Makanya bila ada kebaikan kayak ulun, ada kebaikan pada diri ulun, kebaikan itu sebenarnya adalah kenyataan dari perguruan ulun. Kelalaian ulun, ya bila ada nang lalai itu sebenarnya ulun nang kada ingat. Mun ulun ingat pada adanya guru ulun, pada adanya Rasulullah pada diri ulun, kada mau ulun bakal mempunguli orang. Berantai terus tuh kayaknya sidin dahulunya dengan guru sidin, sidin dengan guru sidin, sidinnya lagi dengan gurunya sampai ke Nabi Muhammad. Tapi sebenarnya itu gambaran orang-orangnya aja, tapi ilmunya sebenarnya satu tatap. Kada jauh, kada ilmunya Nabi Muhammad mau disambet, kada dalam lagi ya kurang nyaman bang. Nyatanya juga kada lain lagi, cuman masaknya bener ya. Jadi disebut itu namanya silsilah zahabiyah atau mata rantai emas. Kita bakait terus, bakait diarahkan terus. Deleh, jadi itu sedikit ulun ulangi tentang tata cara wudunya.
Selain daripada wudhu apakah? Nyataan terus. Nak berjalan kan, nak nyupir kan. Ingat kuitan, ingat Pak Guruan. Namun yang udah wasil lawan Tuhan kada apa-apa, silakan aja lah. Kalau ada nama ngaji marifat udah sampai kepada Tuhan, silakan aja. Kita di sini soalnya masih mengkaji tahapan ya Allah. Tangga. Nah masuk pulang kita lah kepada bab selanjutnya. Sampai sini dulu, nah sebelum lo meneruskan ada usul kan lo. Pak Le ada usul Pak Le. Ada yang betakon nih, bilangnya anak ulun jawab usulan dari messenger barang. Ada yang bertanya, guru jar, seandainya kada bisi guru kayak Pak, tapi aninya hanya berguru lewat video, kayak nonton siaran langsung. Bisi guru bakarinah berdapat datang, apalagi nang sampai belakatan, nang sampai berduduk, kada. Kayak apa aja nang mana nama hadirakan. Lalu sejarah lo kembali ke zaman Nabi. Jadi zaman Nabi itu ada salah seorang inya nih hidup jauh dari Madinah, tapi ilmu Nabi itu sampai kepadanya lewat mulut ke mulut sahabat. Sekong ke sekong kayak ini kayak tadi sampai kayaknya lewat video tadi mendengarnya. Punya kada suah bertamuan lawan menyampaikan. Zaman bahari itu kada ada video. Jadi menyamanya tuh menghadirakan Rasulullah tuh rasa aja. Ingat kan rasa Rasulullah gawinya. Gawinya tuh ilmu tadi umpama wudu di gawinya. Sampai pada masanya pada akhirnya kamasraan inya nih menggawi kayak itu, hati ini kegenangan bener. Hendak bertamu lawan Nabi Muhammad. Akhirnya apa? Jauh jarak antara rumahnya dengan Nabi Muhammad tadi, kada menghalanginya untuk bertamuan lawan Nabi. Tapi umur ma'alahani. Di mana umur ma'alahani? Dalam riwayat itu dikisahkan di tengah jalan dia tuh meninggal dunia. Kada saat bertamuan lawan Rasulullah tadi. Tapi dihadirkannya terus. Lalu kisahnya Rasulullah itu di kisahnya itu Rasulullah itu menyaksikan, artinya husnul khatimah lah, menyaksikan saat inya terakhir kali hendak menghembuskan napas terakhir. Artinya Rasul tadi menyaksikan inya tadi keluar daripada batang tubuhnya. Jadi bagi nang betakon tadi kayak apa? Nah itu bang, boleh aja. Artinya menghadirkan siapa? Menghadirkan di situ artinya mengenali diri dulu. Mengenali diri yang mana? Diri yang mengenalkan akan dirinya tentang agamanya, atau mengenalkan diri, mengenali diri yang mengenalkan agama yang dicontoh dan diteladani. Artinya ya kayak tadi kalau dipahami lah. Artinya bila nonton siaran langsung tadi, kamana umpama kada divisi guru hanya belajar di video aja atau di siaran langsung aja dikarenakan jauh kada bisa datang, kada apa-apa nama hadirakan nang inya di mana mengambil ilmu dan inya menjadikan contoh tadi. Boleh aja, kada apa-apa. Udah leh, ada lagi nambah usul. Ada usul, asa ada yang kurang paham, tidak apa-apa usul. Ulun tadi menerangkan cara pakainya lah. Bila kada hendak bertarik, ingat bareng rasa. Ya, ho juga. Ho pertama minandui, ho kedua mandak. Mandak di mana? Ho berjalan rasakan kulit, bulu, darah, daging. Napas nih narik ho keluar ho kau.
Lalu di situ hu-nya itu aku siapa dulu andak-andak. Ada lagi kah? Belakang itu harus lah. Masuk kepada bab selanjutnya. Ada kah lagi? Ini kah? Busul kah? Kalau itu soalan kah? Oh, kau dipahami dulu lah. Dan kayak itu makanya kayak tadi bakaramat, karamat dunia, karamat akhirat. Rezeki itu kada mau pagut. Apa mau kuitan lelaki kada pernah ditinggal dalam ibadah. Sedangkan kuitan lelaki karamat dunia. Karamat akhirat dunia semakin karamat akhirat pemahaman ilmu semakin terbuka terus. Kayak apa kada terbuka? Amun dibawa terus di dalam ibadah, wudu dibawa, sembahyang dibawa, guring dibawa, begawi dibawa. Asal jangan gawian yang salah aja dibawa. Manyuntan itik kurang dibawa, manyuntan ayam kurang dibawa. Itu kada mau bakar amat lah. Ya apa kada bakar amat. Dunia tuh mudah bila nang kayak itu. Rezeki itu kada disangka-sangka ada aja. Pamah terus hobi tentang menyukai tentang ilmu agama ini makin bertinggi terus bila kayak itu gawiannya. Karena kuncinya ini kada meninggal. Dan kada meninggal orang nak mengenalkan kuncinya pulang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada lagi kah? Ini bubuan berkat jaya ini kayak itu aja amalan. Ya kok. Pokoknya suki-suki bun ini bertahan. Gitu. Ada suki harta suki hati. Hati suki-suki bun ini. Beramal tanpa pamrih, beramal tulus ikhlas. Sebenarnya sugi itu sugi hati juga ya loh. Kayak hati lah. Biar makan dah parut kanyang, kau beruku mariga nah. Tenang hati teh. Kada mikiran lagi. Guring nyaman ya lah. Duit banyak guring ngalih kayak apa? Balsam lo. Picik lo kepala. Kemana lagi mencari anak guring tadi makan obat guring. Nah belum sugi secara hakikat ya Allah. Terus sudah masuk kepada bab selanjutnya. Umat lagi kita pasal pada menyatakan air yang pasal pada menyatakan tentang najis. Nah najis pulang nih. Jadi najis ini kita membahas satu sambatannya ada najis batin, dua najis zahir, tiga najis pada air. Kita baca perkataan. Satu dulu kita bahas sambatannya najis batin. Bahasa ulama berbeda-beda menjawab memadahkan. Seperti mana zahir harus suci dari najis, air suci dari najis, baju suci, pakaian suci, tempat suci, hati pun yang tempat Allah Ta'ala memandang itu lebih utama terhindar daripada yang namanya najis. Najis batin diantaranya pertama sudah kita bahas setelah beberapa bulan lalu ialah yang pertama dari diantara najis batin ialah prasangka buruk. Nah, ada orang kan ulun terangkan, ulun jawab jawaban pertanyaan orang malam minggu tadi ya. Malam minggu dulu kalau waktu di Samarinda kami harta berlebih, duit harta cukup, nuntut ilmu kawa tapi hati kada tenang. Jawaban ulun kan yang pertama dari Imam Syafi'i, pertama jangan berprasangka buruk. Karena orang berprasangka buruk itu hatinya kada mau tenang. Mau berprasangka buruk lawan Tuhan atau mau berprasangka buruk lawan hamba Tuhan. Semasa orang itu ada prasangka buruk, hatinya itu kada mau tenang. Kada mau damai. Amun ulun dulu banglah. Hati ini hendak prasangka buruk, kena timbul. Ilmunya tahu, ulun pikir-pikir.
Ulun pikir-pikir nih, ulun berkisah perjalanan. Ulun pikir-pikir, ulun berprasangka buruk tarus dengan Tuhan atau dengan hamba Tuhan. Di situ pertama menyakiti diri seorang, ya Allah. Berprasangka buruk tentang rezeki, sakitnya kepala, sakit kepala, rasa dipukuli, sakit pikiran. Berprasangka buruk tentang keadaan, tentang macam-macam lawan hamba Tuhan, lawan Tuhan lah secara garis besarnya. Jadi jerun diumpati prasangka buruk nih, sakit harus diri seorang, maka hasilnya ada baik pulang sesuai prasangka. Jadi jerun baik berprasangka baik, hasilnya kayak apa lagi daripada mengumpati prasangka buruk, hasilnya tetap kayak itu. Umpati terus prasangka baik, karena sih terus kebiasaan. Ternyata memang luar biasa. Sedikit aja berprasangka baik, di situ ada ketenangan, tenang benar. Umpama bulan tanggal 15 jatuh tempo, seumpama bayar kredit, ada hutang, seumpama pikiran apa. Ketika kita tuh berprasangka baik lawan Tuhan, menjalani hari-hari menunggu tanggal 15 tuh mudah aja. Ada duitnya di tanggal 10, di tanggal 14 ya. Ada duitnya. Lapang kita menjalani. Sedangkan seandainya kita berprasangka buruk, selama seandainya kita itu mulai tanggal 1 berprasangka buruk itu sampai ke tanggal 14 tadi, 14 hari kita dihajarnya. Pikiran. Hasilnya ujungnya belum tentu baik. Kepala pikiran mau kadi nyaman. Tapi ketika kita berprasangka baik, mudah menjalani. Lalu di situ ada ketenangan, lalu nyaman hendak berpikir kemana, apa nang dituju nih, apa nang kulaksanakan nih, jalannya tadi mudah. Dan Tuhan akan artinya menukan sesuatu tadi sesuai dengan prasangka hambanya. Jadi yang pertama itu najis batin itu prasangka buruk. Itu najis batin. Yang kedua, banyak najis batin nih. Atau sambatannya jari Imam Syafi'i, kotoran-kotoran hati. Di antara daripada yang namanya kotoran hati atau najis batin, mereka yang tidak mau menerima akan nasihat atau kebenaran. Itu hati benajis jero. Kada mau menerima nasihat atau kebenaran, yang mana nasihat itu apabila datang nasihat itu dari orang yang kada selepel dengan inya atau di bawah inya. Ngalih memang lah, apalagi zaman ini. Nang menasihati ini orangnya jika berperibahasa kada kurang ekonomi. Nang dinasihati ini ekonomi tinggi. Padahal nang dipadahinya ini benaran kada nerima. Sebagian ulama sufi menyambat orang nangka itu hati mati. Kenapa disambat sebagian ulama sufi hati mati? Hati mati itu ulah hati nang kada menerima kebenaran. Orang nerima kebenaran hidup hatinya. Karena inya kada nerima, karena mati yang kada dengarinya. Nasihat tadi malah menggangsing, membangkang lagi, melawan. Itu. Atau orang yang salepal atau di atas inya jadinya memberi nasihat kepada inya, orang tadi di atas daripada inya ekonominya, inya kada menerima juga karena orang yang menasihati tadi kada terkenal pulang. Ada nerima? Tetap masuk juga hati tadi. Hati bini itu. Ada nerima nasihat laki. Binian mau kada nyinggung, binian contoh aja. Contoh baik. Kayak kita ngaji ilmu agama apa? Bini itu kada nerima nasihat laki. Kenapa? Laki ini pertama kada orang terkenal. Kewian seadanya. Berekonomi kurang kan. Laki itu ditolaklah nasihat laki tadi, kada diterima. Itu termasuk tuh bagian daripada najis nang batin benajis tadi. Kada dihargai.
nasihat laki tadi. Lakian yang banyak ada di harga itu ya bisa tapa bini. Kayaknya ulun bila ada laki bebini 2 bini 3 tuh ada pernah nyalahkan biniannya, ada pernah nyalahkan lakian. Kebanyakan nyalahkan bibinian. Karenanya memang tapi menghargai laki. Makanya sedikit aja binian itu kurang dari tulus ikhlasnya kepada laki tadi, syahwat laki itu lari. Makanya ujar siapa? Ujar Ustadz Jepri dalam lagunya Bidadariku tuh engkau apa tuh? Anu syahwatku apanya? Penjaga syahwatku. Itu memang bujur dalam ilmu agama. Sedikit aja kurang ikhlas bini itu syahwat lakian tuh lari. Makin tinggi keikhlasan seorang bini itu, syahwatnya tuh damai. Kemana laki tadi? Didinding oleh ketulusan ikhlas seorang wanita. Wah, luar biasa kalau pagernya itu aja. Seumpama kada ada tulus ikhlasnya, mau kada mana berarti apalagi berartinya tuh kada ada tulus ikhlasnya. Kurang aja tulus ikhlasnya lari syahwat laki tadi. Kurang apalagi kada menerima nasihat. Nah, makanya dari itu dulu Nabi itu kada tapa bini 2. Waktu bebini lor Khadijah sababnya tinggi benar anunya, tulus ikhlasnya tinggi benar. Panjang kisahnya karena kita sambung itu malam minggu sama Rinda aja nanti kisahnya sampai kadarnya sejarahnya. Bulik dulu lah najis batin tadi. Najis batin tadi 1 prasangka buruk, 2 kada menerima kebenaran atau nasihat dari kecuali orang selepel, atau yang kedua tadi selepel tapi orang itu kada terkenal tetap kada diterimanya juga. Dan kotoran-kotoran hati lainnya. Hanya hati mati ini membahayakan benar. Kada mau menerima. Terus najis pada jahir atau zahir. Bahasa Arab kan tajwid. Supaya kada disalahkan orang ya. Najis pada zahir ialah pada mulut. 1 jirnya. Ini belum pada air lagi. Kalau pada air tuh air yang terkena najis kena. Ini macam-macam najis lah. Kedua, yang pada zahir ialah pada mulut. Di antaranya najis kecil dan najis besar pada mulut tadi. Yang kecil pada mulut tadi najisnya apa? 1 jirnya. Ialah seorang yang berkata-kata, mengeluarkan kata-kata pada mulutnya tadi tanpa aturan atau tanpa ada tata krama. Kada besopan santun. Contoh kita tuh begayaan. Amun begayaan tuh mahina akan orang, tuh untungnya benajis dah. Sekali menggawi najis kecil bila betatarusan jadi najis besar. Tancak begayaan Pak. Tapi bila begayaannya tuh menghibur, tuh kada bapak menyenangkan atau memberikan mantik pelajaran kada bapak. Tapi bila begayaannya tuh merendahkan, tuh jadi najis. Contoh lain, bini itu kada bertata cara bepandir ke laki. Bini itu mengiau laki itu dengan kiawan ngaran. Banyak lo namui orang itu. Udin umpama ngaran laki. Kada bapak ada kesamaan lah bila ada Udin sini. Atau ya Udin lah nyamat kita orang terkenal di Banjar nih. Udin amat tuh udah lumrah. Ijul sah kan ujungnya. Udin seumpama ujar nang bini umpamanya berdagang, seumpama berdagang apa kah? Din ujar nang bini tuh ada pembeli di luar, akukah ikam karena menghadapi? Wah
Kada betul tuh kada tuh benajis tuh montong. Pertamanya kada betata cara dalam belaki. Montong mengeluarkan kata-katanya tadi tuh kada betata cara. Najis kecil tapi karena kebiasaan menjadi najis besar. Itu sebujurnya sakit loh hati lakinya mendengar kayak itu. Kenapa? Nang laki bener tapi wani lawan bini. Jaknya wani lawas ditinggalkannya. Bujur. Bujuran lawas ditinggalkannya. Den jar jeneng bini. Aku ka ikam ka menghadapi. Amun aku menghadapi jar ayuna kan anak. Amun ikam menghadapi nyaman aku mayun anak nak ke dalam. Jeneng laki. Din kayak kada nyerah lo. kayak apa rasanya? Iya. Kan Khadijah tuh kada kayak itu. Ini kan membahas masalah najis zahir lah mul tadi. Dua, bahasa seorang perempuan yang bahasanya kurang bertata cara lawan laki. Kada berbahasa halus. Kalaki itu aku beikam udah mengiau ngaram. Ikam di mana, Den? Oh, ada sudah, Den. Ikam di mana? Jaka orang kan bahasa yang. Oh yang. Apalagi cinta, di mana cintaan makin lagi mantap lagi bahasanya kada benajis sama sekali. Abahnya nambung nas, di mana pian? Baginnya bagus lagi. Den, di mana ikam? Astagfirullah, bini aku ikam. Jadi merubah kebiasaan itu memang sebenarnya kada semudah bang lah. Tapi coba berubah kebiasaan yang kurang baik tadi. Insya Allah sampai kadernya bertambah tuh kecintaan antara laki bini tadi. Artinya najis tadi kita sucikan gitu nah. Dengan apa? Dengan merubah kebiasaan dari ucapan yang kada betata cara dan kada betata kerama. Apalagi Pak Ali syukur seumpama. Ulun kia apa mangarang pian. Kor. Di mana ikam kor? Dede. Kor, berapa gaji hari ini? Sakit hati. Kan kita bicara nang umum aja lah. Kan usah tinggi-tinggi dulu ibadah. Kisah Tuhan, kisah apa kayaknya dulu. Tata cara yang dijalani dulu dalam kehidupan lah. Kebiasaan. Itu namanya najis nang zahir. Ialah pembicaraan yang keluar pada mulut yang kada betata cara, kada betata karama. Dinamakan najis kecil pada mulut. Apabila kebiasaan itu menjadi dosa besar, menjadi najis besar. Kenapa jadi menjadi dosa besar? Terlalu lama hati laki itu sakit. Karena perkataan itu sakit keluar. Banyak contohnya nawari laki. Kopi ya? Ya. Itu bahasa kami berapa pemangkit itu bang. Kopi kah? Ya. Karena opian anak kopi kah? Ada jual lambutnya oleh. Kopi ya? Ini kopi ya ini. kayak musuh. Laki kayak musuh. Tertawa Umar. Bila Umar ini tertawa hak berarti. Ilmu ini hak berarti. Teruslah tuh najis pada zahir. Ini contoh-contohnya banyak. Nanti bulan kena sampai kadarnya memperluas. Belum teruskan lagi sedikit. Barak jamnya. Najis itu sesuatu yang najis itu ada yang mukhalid, ada yang mujawir pulang pada syariat hukum pakai. Sesuatu yang mukhalid ialah najis yang bisa tercampur kepada sesuatu yang dimasukinya seperti air yang kada bisa dipisah. Contohnya kamih air kencing, kamih kucing, termasuk ke imbir, banyak dalam imbir. Nah itu namanya mukhalid, tak campur bisa, kada kawa dipisah. Maka air tadi menjadi
mutanajis, artinya bukan najis tapi air yang terkena najis. Ada najis yang jenisnya mujawir. Mujawir itu kawa dipisah. Umpama barang antik kita nih keluar. Barang antik siapakah? Keluar. Cuma barang antik nih paham kita berdan lah. Nang amas kawa dijadikan pupuk. Amas yang bisa menjadi gas. Artinya itu namanya barang antik. Keluarnya itu dalam keadaan beku. Kawa dipisah ya kalau ada tercampurnya, angkat barangnya. Itu namanya najis mujawir, artinya kawa dipisah. Munnya kada kawa dipisah itu bisa tercampur. Nah, pasal pada menyatakan air yang kena najis bermula apabila jatuh suatu najis ke dalam air yang kurang daripada 2 kulah 220 liter. Ya. Jadi kurang 2 kulah, bila kurang dari 220 liter terjatuh najis, maka air itu najislah hukumnya. Artinya kada kawa dibawa bersuci, baudo kada kawa, mandi wajib kada kawa, keguguran tahi cacak najis, karena tahi kucing najis, karena kami kucing najis. Sama ada ia berubah atau tidak. Dan sama ada najis itu mukhalid atau mujawir. Artinya nang ta kawa dipisah atau kada kawa dipisah. Adapun jadi najis air yang berubah, maka yang demikian itu dengan ijma. Artinya adapun jadi najis air yang berubah, maka yaitu dengan ijma. Artinya sudah sepakat. Bila banyu tuh kurang pada 2 kulah keguguran najis, ijma semua ulama bahwa banyu itu najis. Amun mustakmal masih kawa diminum. Amun najis diminum kada kawa dibawa bersuci, kada kawa. Amun mustakmal masih kawa dibawa diminum, tapi kada kawa dibawa bersuci. Ini kita mulai tasawufnya lah, mulai hati, mulut sampai ke kakinya, semua najis-najis, jenis najis-najis. Adapun yang tiada berubah, artinya najis itu kurang pada 2 kulah, berubah atau kada banyak kurang pada 2 kulah kejatuhan najis, berubah itu mutlak sudah pasti najis. Adapun yang tiada berubah, maka yaitu artinya berubah atau kada berubah tetap ijma ulama bila kurang pada 2 kulah itu hukumnya najis. Hadis sabda Nabi Muhammad SAW, "Idza staiqadha ahadukum min naumihi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilaha salasan fa innaha la yadri aina batat yaduhu." Artinya tadi nampak najisnya, ini yang kedua. Artinya apabila jaga seorang daripada kamu daripada tidurnya, maksudnya bangun guring. Apabila bangun guring, maka janganlah diselamkannya akan tangannya ke dalam bejana air hingga dibasuhnya akan dia. Tangan tadi dia tangan 3 kali sunahnya. Nah ini di sini jadi menghindari pulang. Tadi nang najis dan jahir masuk berubah atau kada berubah bila kurang pada 2 kulah pasti najis hukumnya. Nah yang kedua dari sabda Nabi, bila bangun guring ya Nabi hendak mengambil banyu, tangan tadi basuh dulu. Sunahnya 3 kali, cuman sebujurnya sekali cukup basuh. Kenapa jadi disuruh membasuh? Karena bahwasanya tiada diketahuinya di mana tempat bermalam tangannya. Nah, kita nih kadang guring, kita nih tangan nih guring, lubang burit tuh bisa gatal, kita kucek-kucek keluarnya, kenyamanan begaruna. Sadar lah orang guring, kada sadar. Sadarnya ini di mana? Sadarnya nyaman aja, nyaman rahat digaruk ajanya. kritik lubangnya kan rancak, kalau lubang kita guring gatal. Ada nang usil, kada guring, ini nang mengguringnya kada tahu, kada sadar. Adanya nang kada guring. Nah,
cabutnya cuy makannya ke bini. Itu laki usil biasanya. Hendak bagaya niat hati. Cuman bini himong aja jo mencium ampun laki. Mayang jampun pian luar biasa. Itu luar biasa bininya tuh berarti. Para jekian mana bini nang itu berarti. Berkah laki itu. Kan kita nggak tahu bisa kalau bang nih tengah. Atau kita kadang begaru ke depan. Ya Allah. Sampai kalau berlubangnya kita garu, lubang muka. Kadang kita bisa bakami ke titiis, tak keluar pas basah, karing di tangan kita merasa. Bangun guring. Langsung kita ambil gayung bila mana tadi. Makruh. Karena apa jadi lagi katakan makruh? Makruh itu sesuatu yang ditinggalkan berpahala, digawi pada berdosa. Karena Nabi aina batat yada, di mana tangannya waktu itu bermalam, kada tahu. Jadi adabnya tuh orang apik tuh ambil lo banyu, suh tangan lo, suh hanya habis tinggal, suh lo tangan nih. Sunnah 3 kali tapi minimal paling kurang sekali. Orang pemberangan ambil banyu langsung. Makanya dalam agama ada aturan ya Allah. Di dunia ada aturan, negara aja ada aturan. Untuk akhirat aja baturan berakawa ambil sembarangan langsung. Menghindari najis nang kada diketahui. Talinga lah guring aja. Kiri ke talinga hidung lah. Nah, kita kada merasa TJP mana-mana. TJP tahi cacak ke guring. Nah, dia gak ada tahu nah. Bangun guring gak tahu kada berikit sini tahi cacak. Masuk akal lah. Nah, itu masuk di akal itu. Apabila artinya teruslah ditegahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang menyelamkan tangannya karenanya takut barangkali kena najis tangannya pada ketika tidurnya dengan najis yang khafa atau yang samar. Karena kita ada tahu najis mughalazah, najis mutawasitah, najis muka papah ringan, mutawasitah sedang, najis paling berat mughalazah. Mughalazah secara zahir pada hukum syar'i itu kotoran anjing dan babi atau yang terlahir dari perkawinan keduanya atau salah satu daripada keduanya. Umpama binatang lain kawin lawan anjing. Kawin lain nikah lah. Menikahnya kada apa-apa. Kawin ninya kawin aja kada beakat-akatan. Jadi makanya najis mughalazah secara syar'i atau secara hukum. Kalau najis mughalazah secara batin itu adalah prasangka buruk kepada Tuhan. Besar itu tobatnya. Dengan najis yang ditakutkan Nabi tadi adalah apa? Najis khafa atau yang tersembunyi. Dan termaklumlah atau terketahuilah najis apabila ada ia khafa tiadalah ia mengetahui. Bahkan air artinya apalagi sudah takabanyo kayak itu najis tadi kada takatahui kita. Maka jikalau kiranya najis yang khafa itu tiada menajiskan akan ia akan air dengan semata-mata bertemu dengan dia niscaya tiadalah ditegahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan dia daripada melainkan dia. Nah, maksudnya ini aja secara ini bahasa bahari dimaklumi. Artinya amun seandainya yang dihayakan Nabi itu orang bangun guring itu dianjurkan untuk membasuh tangan, dihayakan Nabi itu banyu itu menjadi najis, artinya membasuh tangan itu bisa diharuskan lah bangun guring itu kayak itu nah. Karena yang ditakutkan najis yang tersembunyi tadi. Kalau pina kada tahu takana banyu. Amun sampat ditegahkan oleh Nabi kayak itu nah. Sedangkan najis yang tersembunyi aja dianjurkan Nabi, ditegahkan oleh Nabi tadi. Artinya apa?
disuruh untuk membasuh tangan tadi. Apalagi najis nang nampak, nang nyata. Intinya kayak itulah kurang lebihnya. Dan lagi karena kita sambung ulang. Jamnya sampai 10. Jawab pertanyaan aja pulang nih sisanya. Ada apa lah? Guru jar. Bagian najis batin jar. Satu jar. Ini pertanyaannya bagian najis batin lah. Guru jar. Ada yang bertanya. Ini supaya netizen jangan salah paham dalam mengomentar setiap TikTok kayak tadi. Atau PT video TikTok yang tersebar gitu di mana-mana. Ini ada orang bertakon guru jar. Berkaitan tentang najis batin. Amun pian jar kada menerima pemberian dari dakwah. Kayak apa makan anak bini pian jar. Ini ada yang bertakon kayak ini, pulang jawab lah. Jadi jangan ulun jawab kan. Pertama ulun kada berceramah tapi berdakwah. Amun berceramah kada papanya nerima pemberian. Karena berceramah lawan dakwah itu beda. Amun berceramah tuh kawa di sitting. Kena sampaikan inilah. Karena betitip inilah singgung akan requestan ceramahnya. Jamnya di sekahendak orang. Terus namanya berceramah kayak pidato diberikan untuk bisa berceramah atau kada agama aja, walau lucuannya wara kada ada maknanya, kada ada manfaatnya bisa juga. Namanya kita dakwah kayak Nabi tadi. Jadi karena sebab dakwah kita kada menerima pemberian dari dakwah. Dua aja. Kenapa kayak apa guru pian memberi makan anak bini pian? Nah, ulun jawabakan. Jawabannya semua itu kita kembalikan kepada diri masing-masing. Kayak apa mengembalikannya? Seberapa kuat hati kita penyerahan kepada Tuhan. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Siapa yang bersandar, berserah diri kepada Tuhan, Tuhan akan mencukupinya. Di situ adanya persandaran diri kita kepada Tuhan. Sedalam apa kita bersandar diri oleh Tuhan? Penyerahan diri kita. Amun ulun berkisah tentang penyerahan diri ulun dengan Tuhan, banyak nang ulun temui. Tapi akal ada kawa dicari-cari, dicoba ada kawa, amun kada dijalani. Artinya jawabannya kayak apa guru pian memakani anak bini pian, kita kembalikan kepada hati masing-masing. Seberapa penyerahan hatinya kepada Tuhan. Ya kalah. Seberapa penyerahan hatinya kepada Tuhan. Semakin kuat, semakin full, ini akan menemui keadilan Tuhan. Bahwa Tuhan itu maha kuasa. Kan dalam Al-Quran itu banyak dikisahkan para nabi itu. Aku tidak meminta upah qala as'alukum alaihi ajra. Aku kada meminta upah atas daripada dasar dakwah tadi. Banyak ayat-ayat tadi. Tapi amun ceramah kada apa-apa, tapi karena kita dakwah. Nah, berkaitan dengan najis batin, bukan mughalazah mungkin lah, karena yang namanya mughalazah di hati itu prasangka buruk. Mutawasitah lah anggap katalah. Kurangnya hati menyerah kepada Tuhan. Karena kurangnya penyerahan hati kepada Tuhan, itu bagian daripada najis hati atau kotoran-kotoran hati. Dan yang demikian itu adalah bergantungnya hati tadi kepada selain Tuhan. Kepada dagangan, kepada gawian. Jakanya aku begawi, dengan sebab begawi Tuhan memberi aku bagian atau gaji. Itu namanya kada syirik. Tapi amun aku kada begawi, aku kada berduit, itu ngarannya benajis batin tadi. Sedangkan gawian itu kada kawa ditinggal. Nah, sampai situ dulu jawabannya lah. Jawab pertanyaan lagi. Pertanyaan masukkan terus nih. Nambah waktu dikit enggak apa-apa lah. Guru jar. Siapa guru pian jar? Langka benar kayak pian nih. Nah, ini orang nih berkali-kali kan artinya banyak benar yang mau WA. Siapa guru pian? Kadang jadi ulun jawab ya tetap walaupun berkali-kali. Baginya mungkin langka lah bagi kita.
Nya jarang betapa, jarang tahu kalau siapa guru pian. Jadi kita katakan aja secara artinya bujur-bujur. Dengan jelas kita nyambetakan, nya hendak tahu guru kita itu ngarannya Kai Pondok. Lah, ngaran Sidin aslinya Sayyid Muhammad Yamani Rahman. Sidin itu orang terkenal tapi kada dikenal. Jadi artinya jelas nih irong betakon tadi. Sampai ulun sambat pernah Kai Pondok. Siapa gerang-gerang Kai Pondok itu sebujurnya siapa? Jadi ulun padakan lagi arti ngaran Sidin Sayyid Muhammad Yamani Rahman. Sudah leh. Ada lagi nih pertanyaan. Ini bila ada usulan dari jemaah, usulan dari messenger atau akun. Guru, ya. Nah, pajar. Mana didahulukannya sebagai seorang istri, laki kah, peguruan kah? Ya jelas lakinya pasti didahulukan. Seorang istri itu mendahulukan lakinya daripada perguruannya, kecuali si lakinya berucap yang karena bila ada guruku datanglah dahulukan guruku, ya tetap lakinya berdahulu kewajibannya tadi. Nah bagi lakinya pulang gurunya berdahulu. Tapi biasanya laki-laki yang bijak, yang cinta kepada gurunya, yang punya tata kerama adab, pasti berucap. Menurut berucap panglang bini. Yang bila ada nantu aku lah datang, itu jangan memikirkan aku lah. Yang penting nantu aku nyaman lah. Jadi minum, ngopi, apa anu, jangan memikirkan aku. Seorang pasan berdahulu dah. Seumur hidup pasan tuh berlaku. Sebagai seorang lelaki tadi. Kayaknya bingung, lakiku mana? Aduh bingung. Pasan nih berdahulu si laki tadi, itu laki cuman bagi tadi sebagai lelaki tadi, suami tadi berpesan kepada bini mumpama hendak memuliakan gurunya tadi. Nah itu aja pertanyaannya dulu. Habis deh. Kenapa ulang pertanyaan selanjutnya? Ada kan lagi? Iya usul. Nah usul. Hah? Terus ada lagi nih terakhir nih. Orang banyak anak mau undang kayak apa guru, anak mau undang pian. Alun ulangi lagi. Siapa tahu artinya kada liati video TikTok yang semalam bahwa ulun kan kada menerima pemberian bukan undangan dari dakwah. Tapi kalau anak mau undang, kita siap datang. Di manakah siap aja datang. Cuman bila hendak mau undang, bila acaranya wilayah Kalimantan Selatan, nah datangi aja ke majelis sini Kambitin berkat jaya Abah Mama Al Ihsan. Bila ulun kadada, ada aja Sidin nah ngarannya Bapak Ihsan. Nah, Sidin nih, nah ini ulun tunjuk Sidin nih. Timbakan kamera. Nah, bila aja ada aja datangnya Sidin bisa aturakan. Apabila memandirakan tata caranya siap aja artinya mendatangi. Bila umpama wilayah Kalimantan Tengah ke atas sana Palangka kah, Sampit ke Pangkalambun kah, apa lagi saat atas pada itu Kuala Pembuang kah, ke atas pada Kuala Pembuang ada lagi itu Banyu Benare lagi laut. Habis deh Kuala Pembuang kayak peribahasa. Datangi Jakarta timpah di situ ada majelis berkat jaya Abah Mama Anur. Ada di situ Pak Haji Yusuf, ada nih Sidin timbakan orangnya, atau Pak Haji Husin ada juga tersandar di jendela. Situ ada aja Sidin, siapakah bubuan kita ditimpa menerima kan ada aja. Artinya yang penting tata cara adatnya tadi datang menghargai ilmu omon lewat telepon, kita bukan kada menghargai artinya bukan kada apa-apa omon lewat telepon. Ibaratnya tata caranya kurang terhadap ilmu tadi kurang pas gitu.
Ada lagi yang mau undang sampai ke Jambi. Ya mudahan lah ada waktunya kan sampai ke sana ya Allah. Pesawat bobotan ke sana. Ayo sampai sini kita lah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma bihaqqi wa bihaqqi wa bihaqqi ij'al ya Allah jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana, perpisahan keluar daripada ini ya Allah, perpisahan yang Engkau pelihara daripada segala perbuatan yang kurang. Jadikan kami perpisahan dari ini saling merindukan, terhadap satu majelis ini saling merindukan ya Allah, menyayangi ya Allah ya arhamar rahimin. Alif bainana ya Allah, baina qulubina ya Allah, ulfatan ya Allah, ulfah rahmah, ulfatan wa rahmatan, ulfatan wa rahmatan bi rahmatika ya Allah. Allahumma nawwir qulubana bil iman wat taufiq wal hidayah wal istiqamah. Allahumma akrimna bi nuril ilmi wa zayyinna bi akhlaqil hasanati ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Allahumma